Республика хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Промышленноҫ ӳсӗмӗ 5%. Правительство ҫуртӗнче пӗрремӗш квартал кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Кӗнекепе туслашма вӗрентеҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейӗпех библиокаҫ акци иртрӗ. Вера Кузьмина пехилӗпе Шупашкарта сӑмах ӑстисен конкурсӗ иртрӗ. Паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ эрне вӗҫӗнче Ялтӑра иртнӗ экономика форумӗнчи туса ирттернӗ ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Крым ҫурутравне Чӑваш Ен сумлӑ делегацийӗ кайнӑ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пынӑ. Форум кунӗсенче икӗ республика ертӳҫисем Крым тата Чӑваш Ен 2014 ҫулта йышӑннӑ килӗшӳ еплерех пурнӑҫа кӗрсе пынине тӗплӗн сӳтсе яврӗҫ. 2018 20-мӗш ҫулсем валли палӑртнӑ тӗллевсене тишкерчӗҫ. Паян правительство ҫуртӗнче социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн кӑҫалхи пӗрремӗш кварталти кӑтартӑвӗсене пӑхса тухрӗҫ. Промышленноҫ ӳсӗмӗ курӑмлӑ, 5% хӑпарнӑ. Электротехника, чукун ҫул, автомобиль валли продукци кӑларакан предприятисем лайӑх ҫитӗнӳсемпе палӑрнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ «Хӗвел» предприятие паян Раҫҫейре ҫеҫ мар, ытти ҫӗршывра та пӗлеҫҫӗ. Унта хатӗрленӗ таварсене туянакансем ҫителӗклӗ. Кӑҫал Оренбургра икӗ электростанци хута яма чылай батарея кӑларнӑ. Унсӑр пуҫне ҫулталӑк пуҫланнӑранпа авиаприборсен тата Байкалпа Амур магистральне ҫӗнетме ятарлӑ хатӗрсен производство калӑпӑшне ӳстернӗ. Чӑваш Енри машина тӑвакансен кӑтартӑвӗсем те япӑх мар. 200 ытла тиевлӗ вакун тата 30 ытла трактор кӑларнӑ. Ҫитес кварталта та ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Пир тӗртмелли машинӑсем кӑларакансен пурнӑҫӗ те улшӑнмалла. Хальхи вӑхӑтра хатӗрсене Турцие ӑсатас ыйтупа ӗҫлеҫҫӗ. Ку хушма тупӑш кӳрӗ тата тавар ҫаврӑнӑшне пысӑклатма май парӗ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура ҫитменлӗхсем пирки те калаҫрӗҫ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр сахал ҫӗкленӗ. Сӑлтавӗ туянакансем ҫителӗксӗр пулни, ҫавӑн пекех пурӑнмалли условисене лайӑхлатма уйӑрнӑ укҫапа тӗллевлӗ усӑ курманни. Михаил Игнатьев строительство министерствин ертӳҫине йывӑрлӑха пӗтермелли майсем шырама хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Александр Петров. Чӑваш Енри Общество палатин йышне ҫӗнетеҫҫӗ. Хальхи пайташсен ӗҫ тапхӑрӗ кӑҫал ҫулла вӗҫленет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев организацине кӗме хатӗрлекен кандидатсемпе тӗл пулчӗ. Республикӑри Общество палати 8 ҫул ӗҫлет. Вӑл халӑха влаҫпа ҫыхӑнтаракан кӗпер шутланать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чи малтанах республикӑра пурӑнакансен сӗнӗвне тӗпе хурса ӗҫлемеллине каларӗ. Ку чылай ыйтӑва вӑхӑтра татса пама май парать терӗ. Общество палатин йышне кӗме тӗрлӗ ӗҫре пуҫарулӑхпа палӑрнӑ ҫынсене сӗннӗ. Акӑ, сӑмахран, ҫӗнӗ кандидатсен йышӗнче Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн ҫумӗ Анатолий Ухтияров тата Раҫҫей студенчӗсен отрячӗн Чӑваш Енри ертӳҫи Юлия Аланова. Тӗлпулура Юлия Аланова проект шкулӗн ҫитӗнӗвӗпе паллаштарчӗ. 3 уйӑхра ҫеҫ унӑн вӗренекенӗсем 21 грант илме тивӗҫ пулнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗнчен 11 кандидатура тӑратнӑ. Тепӗр 11 ҫын патшалӑх канашӗнчен. Тата тепӗр 11-шне районсемпе хуласенчи организацисем тӑратаҫҫӗ. Ҫапла вара Общество палатин 33 ҫынран тӑракан ҫӗнӗ йышне ҫӗртме уйӑхӗнче палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Ӗҫпе кану юнашар. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче йӑлана кӗнӗ йӗркепе иртекен ҫуркуннепе ӗҫ уявӗн программине Шупашкар хула администрацийӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫуркуннепе ӗҫ уявӗ пирӗн халӑхшӑн чи пӗлтерӗшлӗ кунсенчен пӗри. Ҫулсерен ялавсемпе транспарантсем йӑтса пин-пин ҫын демонстрацие тухать. Тӗп хулари уява хутшӑнакансене ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ирхи 9 сехет тӗлне Чапаев скверне пуҫтарӑнма ыйтаҫҫӗ. Кунтах волонтерсем пурне те хӑюсем валеҫсе парӗҫ. 10 сехетрен пуҫласа демонстрацие пухӑннисем Ленин урамӗнчен тытӑнса Хӗрлӗ лапама ҫити утса тухӗҫ. Парксемпе скверсенче те ҫак кун уяв программи анлӑ пулӗ. Тӗп урамсенче автомашинӑсем лартса хӑварма сӗнмеҫҫӗ. Тимӗр урхамахсене эвакуаторпа илсе кайӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗ палӑртнӑ тӑрӑх, хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсемсӗр пуҫне хушма сӑнав камерисем вырнаҫтарӗҫ, хӑй тӗллӗн вӗҫекен хатӗрсемпе усӑ курӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине ачаран хӑнӑхмалла. Ҫак шухӑша тӗпе хурса республикӑри ҫӑлавҫӑсем ҫамрӑксен театрӗнче шӑпӑрлансем валли уяв ирттерчӗҫ. МЧС ӗҫченӗсем шкулта вӗренекенсене ҫӑлӑнмалли хатӗрсемпе еплерех усӑ курмаллине кӑтартрӗҫ. Ҫак уява пушар хуралӗн ӗмӗрхи ҫавра ҫулне халалланӑ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ умне ҫӑлавҫӑсем хӑйсем усӑ куракан техникӑна вырнаҫтарнӑ. Ачасем кашни япалинех тытса пӑхма, вӑл еплерех ӗҫленине тӗрӗслеме хӑтланчӗҫ. Руль умне ларма юрамасть, ҫапах та техникӑра мӗн-мӗн пуррипе паллаштарчӗҫ. Шкул ачисене пушар е урӑх инкек сиксе тухсан хӑйсене мӗнле тытмаллине, хӑш хатӗрсемпе ҫӑлӑнмаллине каласа пачӗҫ. Сӑмах вӗҫҫӗн ҫеҫ мар, вӑйӑ мелӗпе тӗрлӗ тӗрӗслев йӗркелерӗҫ. Кашниех ҫӑлавҫӑ тумне, противогаз тата ҫӑлӑнмалли жилет тӑхӑнса пӑхма пултарчӗ. Ҫак темӑпах театрта ача-пӑчасен ӳкерчӗкӗсене тӑратнӑ. Чи лайӑх ӗҫсене Мускава илсе кайӗҫ. Сцена ҫинче вара уява килнисене пушар хуралӗн ушкӑнӗ юмах кӑтартрӗҫ. Тӗп сӑнарсене ачасемпе чӗрчунсем калӑплаҫҫӗ. Сюжет тӑрӑх вӗсем тӗрлӗ пӑтӑрмаха лекеҫҫӗ. Анчах хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӗлни вӗсен пурнӑҫне тата сывлӑхне упраса хӑварма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина. Кӗнеке – этемлӗхӗн чи пысӑк пуянлӑхӗ. Ака уйӑхӗн 23-мӗшӗнче пӗтӗм тӗнчере кӗнеке тата автор прависен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак уява кӗнеке тата ҫыравҫӑсен ӗҫӗ калама ҫук пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртса йӗркеленӗ. Паллӑ кун умӗн Раҫҫейре ҫиччӗмӗш хут Библиокаҫ фестиваль иртрӗ. Кӑҫал унта ҫӗршыври пур регион та хутшӑнчӗ. Чӑваш Енри чи пысӑк лапам яланхиллех Наци библиотекинче пулчӗ. Кунта хӑй тавракурӑмне пин ытла ҫын тӗрӗслерӗ. Библиокаҫра кӗнеке вулама юратни ҫеҫ мар, кӗлетке вӑй-хӑвачӗ те кирлӗ иккен. Фестивале ятарласа хатӗрленӗ ГТО виҫисенче акӑ вӑхӑтпа кӗнеке чӗркисене йӑтмалли хӑнӑхтару та пур. Ачи-пӑчи те, аслӑрах ҫулхисем те пӗр вӑхӑтра конкурсӑн ултӑ лаптӑкӗнче хушнӑ ӗҫе пурнӑҫлать. Симбуховсем, амӑшӗпе хӗрачисем, кӗнеке фестивальне пӗрремӗш хут килнӗ. Мы поднимали книги. Эпир кӗнекесем йӑтрӑмӑр, хайлавсемпе сӑнарсен викторининче хутшӑнтӑмӑр тата хӑвӑрт вулама ӗлкӗртӗмӗр. Кашни станцире пирӗн пултарулӑха балсемпе хаклаҫҫӗ, унта вара ҫӗнтерӳҫе палӑртаҫҫӗ. Эпир ҫак ята тивӗҫессе шанатпӑр. Пӗтӗмпе вара Наци библиотекинче вӑтӑра яхӑн пултарулӑх лаҫҫи ӗҫлерӗ. Пуринчен ытларах пуҫа ватмалли мӗн ӑҫта хӑҫан вӑйӑ. Кунта 20 ушкӑн медицина, кино тата литература енӗпе тӗрлӗ ыйту тупсӑмне шырарӗ. Виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ Элара завод ушкӑнне ҫитекенни пулмарӗ. Как-то особо, может, не готовимся, но мы... Библиокаҫа эпир ятарласа хатӗрленместпӗр. Эрнесерен пӗрле пухӑнатпӑр ҫеҫ. Ҫавӑнпа та пуль эпир яланах выляма хатӗр. Пултарулӑха кӑтартмалли тепӗр кӑсӑклӑ лапам – «Ҫӑварна уҫ» конкурс. Кунта хутшӑнакансем тӗрлӗ хайлаври сыпӑка сасӑпа илемлӗ вулаҫҫӗ. Чи лайӑх вулакан нумай ҫул тухтӑрта тӑрӑшнӑ Нина Иванова пулса тӑчӗ. Ӑна Юрий Нечипоренко ҫыравҫӑн ача-пӑча калавӗн пӗр пайне вулаттарчӗҫ. Папа, куда ты катишься? Ведь совсем недавно ты был свой, и теперь ты совсем чужой. Малалла вӑл Шупашкар чысне Самара хулинче хӳтӗлӗ. Библиокаҫ тӗрлӗ ӑмӑрту пуххи ҫеҫ мар. Кӗнеке уявне килнисене Арыклеон ушкӑн хӑй юррисемпе савӑнтарчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Ирина Волкова, Игорь Зверев. Хула тӑрӑх икӗ кустӑрмапа. Велосипедпа ярӑнмалли тапхӑра уҫма типӗ тата хӗвеллӗ ҫанталӑк ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм кирлӗ. Канмалли кун ҫакӑ йӑлтах пурччӗ. Шупашкарта пурӑнакан пине яхӑн ҫын усӑ курчӗ меллӗ самантпа. Тимӗр урхамах ҫине уртӑниччен ҫан-ҫурӑма хӗртмелле. Ирхи хусканӑва тӗп хулари Хӗрлӗ тӳремре фитнес-аэробика федерацийӗн хастарӗсем йӗркелерӗҫ. Ҫиччӗмӗш хут Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ велочупу иртрӗ. Тӑван ҫӗршыв историне хисепленине кӑтартакан пуҫарӑва кӑҫал 950 ҫын хутшӑнчӗ. Велоспортпа сывӑ пурнӑҫ йӗркине юратакансемпе Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов тухса калаҫрӗ. Пӗрле пухӑнса чупӑва хутшӑнни кашнишӗнех вӑрҫӑра пуҫ хунисене сума сунӑ тӗслӗх пултӑр, терӗ вӑл. Чупу маршручӗ Хӗрлӗ лапамран пуҫласа Мускав проспектне тухрӗ. Унтан раща патӗнчи ункӑран каялла ҫаврӑнса килчӗ. Тимӗр урхамах ҫуккисем валли прокат ӗҫлерӗ. Кунта ҫӗнтерекенсем те, кая юлакансем те пулмарӗҫ. Пӗр пысӑк та хаваслӑ ушкӑнра кашниех хӑйне ҫӗкленӳллӗн туйрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Ирина Волкова, Игорь Зверев. Хусанкай мӑшӑрӗ, чӑваш хӗрарӑмне чи тивӗҫлӗ сӑнар, халӑх пуянлӑхӗ, Вера Кузьмина. Ун пултарулӑхӗ аслӑрах ӑрурисене те, хальхи ҫамрӑксене те пӗрлештерет. Ӗмӗрне театра халалланӑ артист пехилӗпе утакан ентешсем паян Чӑваш наци вулавӑшӗнче сӑвӑ-калав вулама пухӑнчӗҫ. Республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнӗ сӑвӑ ӑстисен ӑмӑртӑвне Мальвина Петрова корреспондент куҫӗпе курма сӗнетпӗр. СССР халӑх артисчӗ Вера Кузьминична Кузьмина тивлечӗпе паян пин ытла чӑваш чӗри Хусанкай, Малкай, Сарпи, Асамат чӗлхипе такмаклать. Кунта ваттисем те, вӗттисем те пур. Чи ҫамрӑкки виҫҫӗре, чи ватти вара сакӑрун виҫҫӗре. Хутшӑнас текенсем кунта ҫемйипех килеҫҫӗ. Тӗрӗсех-и? Тӗрӗсех. Эпир паян кунта ҫемйипех килтӗмӗр. Тӑватӑ хӗр, упӑшка тата хуняма. Пурте ачасем виҫҫӗмӗш хут хутшӑнаҫҫӗ кунта. Кашни ҫулах ҫуркунне иртет, кашни ҫулах ҫулталӑкӗпе хатӗрленетпӗр, килсе хутшӑнатпӑр. Сӑввисене кам суйлать, мӗнле суйлать? Сӑввисене ӗнтӗ ҫемйипе килтех пӑхатпӑр. Хӑшне калама ҫӑмӑлрах, хӑшӗ интереслӗрех, юптарусем суйларӑмӑр ытларах. Юптарусем, сӑвӑсем, калав-повеҫ сыпӑкӗсем сцена ҫинчен паян эреветлӗн те теветлӗн шӑнкӑртатса юхрӗҫ. Парка юман пулмалли пӗчӗк хунавсен катине хураллакансем ҫак ӑмӑртӑва тӑватӑ ҫул каялла пуҫарса янӑ. Туйралӑх ҫитӗнтерес ӗмӗтлӗ ҫыравҫӑсемпе артистсем ӗмӗчӗ тулса пынине пытараймарӗҫ. Ҫак пӗчӗк кӑна шӑпӑрлансем пирӗн пуласлӑх пуррине шанса, туйса, савӑнса чӗтреме ертӗм. Вӗсем сӑввисене ӑнланса вулаҫҫӗ, чӑн чӑвашла калаҫаҫҫӗ, вӗсем артистланма та пултараҫҫӗ. Ҫапла вӗт, ӑнланса вулаҫҫӗ. Мӗн тери вӗсем чунпа ҫав сӑвва юратса, сӑвва кӑна мар, чӑваш чӗлхине, хӑйсен чӗлхине юратнине кӑтартса параҫҫӗ, хӑть те макӑрса яр. Ятлӑ-сумлӑ артистсем калем ӑстисем умне тухиччен ҫакӑ пӗчӗк чӑвашсем районсенче иртнӗ пултарулӑх али витӗр тухнӑ. Хӑйсен ӑсталӑхне видео ӳкерсе хаклава маларах тӑратнӑ хыҫҫӑн та пӑлхану иксӗлмен курӑнать. Юлашки самантпа та пулин усӑ курса чӗлхине вылявне тепӗр хут якатаҫҫӗ. Кам вӗрентекен пулӑшнипе, кам ашшӗ-амӑшӗ ӳркенменнипе. Эпир ку конкурса уйӑха яхӑн хатӗрлентӗмӗр. Пирӗн Настя вӑл ҫакӑн пек конкурссене хутшӑнма питӗ кӑмӑллать. Ытларах юрлама тата сӑвӑ калама. Эпир ӑна тӑваттӑра чухнех сцена ҫине кӑларнӑ та. Сӑвӑсем калама вӗренетпӗр иксӗмӗр. Ташласа парать вӑл мана яланах. Кашни ачан ашшӗ-амӑшӗ тӗпренчӗкӗнчен тивӗҫлӗ ҫын ӳстерме тӑрӑшать. Кашни халӑх хӑй йышӗнчен тивӗҫлӗ ывӑл-хӗр ҫитӗнтерме ӑнтӑлать. Пӗр тӗллевпе чӑмӑртанакан юман йӗкелӗсен пархатарне килекен ӑрусем хак параҫҫех. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Владимир Галошев. Паха вӑрлӑхпа калчаран тухӑҫлӑ пахча-ҫимӗҫ пуласса пурте пӗлеҫҫӗ. Ҫӗршыври Россельхозцентр бюджет учрежденийӗн Чӑваш Республикинчи филиалӗ пахалӑхлӑ культурӑсем кӑна сӗнет. Тата ҫулсеренех ҫӗнӗ сортсемпе савӑнтарать. Кун пирки малалла тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ҫӗр ӗҫне юратакан кашни ҫыннах пахча ҫитеме пулать. Ҫуркуннепе акма-лартма вӑхӑт ҫитсен чылайӑшне паха калча вӑрлӑх ыйтӑвӗ канӑҫ памасть. Ӑҫтан туянмалла тесе халӗ пуҫ ватмалла мар. Россельхозцентрӑн республикӑри филиалӗнчи теплицӑсенче пинӗ-пинӗпе ешӗл калча вӑй илет. Ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ курнӑран хунавӗсем ҫирӗп пулаҫҫӗ. Вӑрлӑхӗсене ятарлӑ хутӑшпа сирпӗтнӗрен ӳсен-тӑран сӑтӑрҫисемпе нимӗнле чир-чӗртен те хӑрамаҫҫӗ вӗсем. Кашни тапхӑрта тӗрӗслесе тӑнӑран тухӑҫне те ытларах параҫҫӗ. Пахалӑхӗ пирки вара пӗрре те иккӗленмелле мар. Им-ҫамӗсем те, хушакан бактерисем те ҫыншӑн та, кайӑк-кӗшӗкпе выльӑх-чӗрлӗхшӗн те сиенлӗ мар. Хурт-кӑпшанкӑпа чир-чӗртен сыхлакан биопрепаратсене те кунтах Россельхозцентр филиалӗнчех туса кӑлараҫҫӗ. Ҫак ферментаторпа эпир биопрепаратсен пысӑк партисене хатӗрлетпӗр. 650 литр. Пӗчӗк партисене халӑх халӑха тивӗҫтерме вара эпир качалкӑсем ҫинче тӑватпӑр. Пахалӑхлӑ агрохимикатсене пӗрлешӳрех туянма май пур. Кунта тӑрӑшакансем сӗнӳ-канашпа яланах пулӑшма хатӗр. Енчен те эсир усӑллӑ пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерме шутлатӑр пулсан Россельхозцентрӑн Чӑваш Республикинчи филиалне васкӑр.